Mosi laibu ngana, Deuteronomi bung 1. Putlakna. Hiai thute Jordan suahlam gamdai Paran leh Tophel leh Laban leh Hazeroth leh Dizahab kikala Suph china Arabah a Mosi in Israel mi tengteng kianga a gen ahi. Horeb tanga kipan Kades Barnea, Seir tang lam lampi tawna pai in ni 11 lam ahi. Kum 40na a kha 11na, huai kha a ni 1 niin hichi ahong hi a, Toupan amau hilh dia thu a piak tengteng Israel kiangah Mosi in a gen hi. Heshbon a om Amorte kumpipa Sihon leh Edrei leh Ashtaroth a om Basan kumpipa Og a thah nungin Jordan suahlam Moab gamah hiai dan Mosi in hiai bangin a gen chian panta hi. Toupa i Pathian un Horeb tangah a hon houpih a, hiai tangah na om sawt hun tawk ta uhi. Kisuan unla, paikhia unla, Amorte tang gamah leh a kimvel teng Arabah ah tanggamte ah, phaizang gam leh Lebanon ah, luipi Euphrates tanin pai un. Ngai un, gam ka hon pe khin a, na pu un uh Abraham, Isaak, Jakob leh amaute nunga a suansawnte uh kianga kichiama Toupan a piak gam va luah un, a chi hi. Mosi in vaihawmte a sep. Huailaiin na kiang uah, kei kia in ka hon pua zou kei. Toupa na Pathian uh un a hon pungsak a, ngai un, tuin na tamdan uh vana aksi zah hial a hong hita. Toupa na pipute Pathian in tu sangin a mun sang tamtakin hon pungsak henla, hon chiam bangin hon vualzawl hen. Bangchiin kei kia in na buainate uh, na puakgikte uh, na kihou theihlouhnate uh ka pua zou dia? Na nam lak ua mi, mipil theihsiam mi, a dan ding thei mi kitelkhia unla, na tung ua heutu dingin na kibawl in ka bawl ding, ka chi hi. Nou na thil gen kou adingin a hoih mahmah, chiin na hon dawng uhi. Huchiin na nam heutute uh ka la a, na nam lak ua mi, mipil dan thei mite na tung uah heutu in ka bawl hi. Sangkhatte tunga heutute, zakhatte tunga heutute, sawmngate tunga heutute, sawmkhatte tunga heutute, intek pente toh. Huailaiin na vaihawmte uh kiangah na unau uh kala thu kingaihkhiaksak unla, unau leh unau kikal ah leh gamdang mi a ompih toh a kal uah diktat takin vaihawm un. Vaihawmna ah deihsak tuam na nei ding uh ahi kei, mi neu leh mi lian kibang a na ngaihkhiaksak ding uh ahi. Kuamah na lau ding uh ahi kei, vaihawmna lah Pathian a ahi ngal a. Nou adia thu haksa luate ka kiangah na hon tun zel ding ua, huai ka ngaikhe zel ding, chiin thu ka pia hi. Huailaiin na thilhih ding tengteng uah thu ka hon pia hi. Kades Barnea apan enkhe mite sawlna. Toupan thu hon piak bangin Horeb tang apan i pawt ua, Amorte tanggam lampi a gamdai zapi leh mulkimhuai tak na muh uh i kantan ua, Kades Barnea khua i va tung uhi. Na kiang uah Toupa i Pathian in hon piak Amorte tanggam na hong tungta uhi. Ngai dih ua, Toupa na Pathian un gam a hon pe khinta hi. Hoh tou unla, Toupa na pipute Pathian in a na gen khitsa bangin va luah tou un. Lau kei unla, lunglel sam kei un, ka hon chi hi. Ka kiangah na hong pai vek ua, a gam va enkhia a, i hoh touhna ding lampi leh i hoh ding khotanchinte hong hilh nawn dingin i ma uah mi sawl leng, na chi uhi. Huai thu in hon kipaksak a, huchiin na lak ua mi 12, nam khat a khat zel ka tel hi. Huchiin a pawt ta ua, tangah kah tou ua, Eshkol phaizang a va tung ua, a va enkhe vek uhi. Huai gama theite a lou ua, a hon puak ua, tanchin hon tun ua, Toupa i Pathian hon gampiak hoih peuhmah ahi, a chi uhi. Himahleh na hoh tou nuam kei ua, Toupa na Pathian uh thupiak in na helsan uhi. Na puaninte uah na phun ua, na puaninte uah na phun ua, Toupan a hon huat ziakin hon hihmang dia, Amorte khut ah hon pe dingin Aigupta gam apan hon pi khia ahi. Koi lai ah ahia i hoh touh ding? I unauten mihing ei sangin a lian zaw ua, san leng a sang zaw ua, khuate a lian a, van sunin kulh a nei uh. Anak tapate leng i mu a, chiin hon lungkesak uh, na chi uhi. Ken na kiang uah, amaute kihta kei unla, lauh leng lau sam kei un, Toupa na Pathian na makaipa ua, na mitmuh ua Aigupta gam a hon hihsak tengteng bangin a hon doupih ding. Gamdai ah leng min a ta a puak bangin Toupa na Pathian un hiai mun na tun tan un lamtawn a hon puak dan na mu ding uhi, ka chi hi. Himahleh hiai thil ah Toupa na Pathian uh na gingta kei uh, na puanin na zak ding uh hon zonsak ding leh na lampi uh hon kawkmuh dia zana meikuanga suna meipi a na ma uh pipa na muang kei uhi. Toupan Israel gawt, Toupan na thugen uh a za a, a heh a, a kichiam hi. Hiai suan gilou tak laka mi khat mahmah in leng na pipute uh pe dia ka kichiamna gam hoih petmah a mu kei ding uh. Jephuneh tapa Kaleb kia ngal louin aman zaw a mu dia a va sik gam mah amah leh a tate ka pe ding. Aman lungtang tengtenga Toupa a zuih ziakin, a chi hi. Noute ziakin ka tungah Toupa a heh a, nang leng huai ah na lut kei ding. Na nasempa, Nun tapa Joshua bel a lut ding, amah hanthawnin Israelte a lutsak ding hi. Na taneute uh gallakin a la mai ding uh, na chihte uh leh tua a sia a pha thei nailou na tate uh a lut ding ua, amau zaw ka pe dia a luah ding uhi. Nou ahihleh kihei unla, tuipi san lamah gamdai ah pai un, a chi hi. Nou Toupa tungah i na khialta uh, i hohtou ding ua, Toupa i Pathian in thu hon piak tengteng bangin i va dou ding uh, chiin na hon dou ua, huchiin kidouna vanin na kivan chiat ua, tangah hohtouh thil neuchik in na ngaihtuah uhi. Toupan na kiangah, ka kiangah, hohtou kei un, va dou sam kei un, na lak uah ka om kei hi. Na melmate uh hon, te un hon na that kha ding uh, a kiang uah, chiin a hon chi hi. Huai ka hon hilh a, na ngaikhe kei ua, Toupa thupiak na helsan zota ua, tangah na hohtou teitei uhi. Huai tangah Amorten hon na dou ua, khuai mi delh bangin hon delh ua, Seir apan Hormah tanin hon that uhi. Na hong kik nawn ua, Toupa maah na kap ua, himahleh Toupan na aw uh a ngaikhe kei a, a bil leng a hon doh sam kei hi. Huchiin huaia na om sung uh ngaihtuahin Kades ah sawtpi na tam uhi.